Уху келин бизнес айдытыгар ураты болгом таурулар. Холобырдан эттеқа сударыстываттан өйбіллеқ налогу төлүрге базаны теринерге ураты балғынялақ сүрбі анал терілтелеге турар. Бу урутан сайдар терілтелерге 369 резидент регистрацияланмыд. Бүгін сақа сергер бизнесе қайдақ сайынлара біттен. Кепсет яқпет. Я бы умею кепсети, где бы хотели ли хамсы Джорджону Унгарталатен предпринимателей, он министр Солбиачетен. Еги хуен, где бы ухук илинге экономический форум кеттен келлигит, он же хайдай санагатен сургатин котан келли катераха, хайдай хули лика хамсы кадиен, хайдай. Ага, мин был ики сырым кыттаным илрехал кыттыптымын на был, а так мин санаварди иник Восточный экономический форум ден улхан тамна би дойду бутере бол бакан дойду там гарбир улхан сүрүн форум болар онна тух бар ол тойтер бол бакаты предпринимательдер де келелер улхан бизнестер келелер онна механа бар улхан ити соглашениялар баттахандар болалар бо иники би кайдах Дальний Восток те тутнен болун сахарин те тутнен болун кайдах бле политической кайсханнан бар бутен сепулин бле кихи бегате келер арахане миник араны вопросторы багар жандар но бли ди крабер тримагилер вола хотела кадыр прямо даже халгынга хол бар бли барын ха серьезный да регенсеполин би баран кедокны арас министр дары арас улахан бизнес те гетиттен ки хибетин көрсө оюн билге булсалын мен холобор министр первый заместитель министр сельского хозяйства көрсөн кепсетен турардахпын ики бием кайсыбын диванча айтыгынан олтунан сүрүн бле россия түнөн би союз бутугунан кепсен турардахпын те ол курдук на чөй көрсөгүлөрү ол оннан аллах площадка ата эге же бастыкы кыттаңы пылади кайдах бегатын хананан келлигит же арахаманды гүлі банды гүлі ер бис сөпеби тегенден тон ханага келле катчы халгы манды халгы деген кабе бити бейт ота резидент болуп бытна та кайдах территория призаши развития кайдах сайда турган Дальний Восток эле карак бутнан көрөнгөлдү бит прогнозируемый Улелер хайдах проекта ахтарын петилетке егер қанның регионы, қанның территория, призраши развития сайда тұрырын көрді біт. Оны қастық сылтымегінен отчеттар болылыр, оны көрін сыналы аты бұд. Оны Дальний Восток сайында ғана Россия сайдар ден тұрықтағы политика ұсыны мұра тұрыр. Оны Сақайыргер Әлбек инвестиция көрері тұрылыр. Оны Кемал Демонович беді Путин енеден кепсен тұрыр, тоқы мейді мұнияғыр, онына кіттан тұрған істен ұрын кәрі. Түйе дол күйдің бе, әңтеніне ұлған, ішетші ұлған тәрәңгі кіттан? Тәрәңгі дол күт ұлға, конечно, тоқы ұлған үндік сол ұлға жоңы кітті әдер, тәңгі бір ұрын әдер. Тоқ кәскелді әдегілі бітті әна адым, дәрші құлығыр бетелетке сайдыйдың үлеті бара тұрары бітті әна адым, қардыйдың туары ұстың бара тұрғына да бітті әна адым. Иван Иванович, тұға тәрді әкілі? Әтім мен бұйылы 2 сыл бұн кіттіңін, бұл ұлған тәңінің күрсігіге өзәстіға үйі білі, бізді бұны оны бұл беге резидент болып, бұйырдың қанлық нұлыққа, қанлық түрлігі күлгөді барын бұратын көпсен, оны кені ұрыту ұстықтарын, оны кенлері қайдақының етінлік қолығырын чепчетейдері туғанар туғының сөйдік әлбіқ кепчетей тағысты. Оны тұм бұл беге промышленскі үйелік қайбәсті жандар, мен бейім Қотымел еңгі университет преподавателі болырын бұйырдың бұл бизнеске, үлелерін бұйырдың қолығырын беге қанлық туғалақ Эйге бар әбі дейден, ол предприятиесті ба, ол күрді қолы орын. Бұл күрсігі ұлақан бағынлар, үйіп қарчы тұтап тәлеттелер бейлерін, әтейлерін, оны бейлерін, өйдірін санағаларын төменлер, сөбелігі ұлақан мұнақты болын әсілер, оны бұл бейге резидент болып бұйырдан, әме қандық бұлашақының талпы бұтынан, хайджан астынан доғыян кәлді бейді, оны бейбет мұнар тінер бұл просто білер, әме жақсы мында тухалаак пулу дебит бул площадка калып бетен эми
Илан сибене мане илан келибит. Он че бу бихиле битигер бу хакахеригер хентраней ол улустарга он бу хакахеригер бир улахан тор. Кангалас парк чилендере болу бит резиден. Мен бием телетем резиден бу бута 2 сила. Ол токары уже 2 си холобу инфраструктура ден бу мен хайдар бар бием телетевин хайнара бар. Туттар холобу телетем кенегер техника бун. Он был туханар площадка, он остался так, но на мин. Это не какие гектар, хере билеген уже оформил, когда ходят. Он был мэрия, бибит площадка, на мин. Когда тухан тухала, то тут тохта опять. Ну ладно, мин он на полигоне работает, не было, да. Бихе специфика вот, бихе холо аналогичен, бой техника не видит, а не. Кине хотого хирга темнига ходил гулять. Ага, все. Потом че Иван Иванович тур гуче телететен то у нас кепсян хирен барда. Бихе была на ток потом битерен кеби якаем бой линге форум то у нас все. Бу бихе спулька вот тюрдом 1 миллиард соковой суммалах тюрдом бесе блехине баттас потолата. Бихе республика бут атен регионнарга тох полади. Атен регионнар бетия тардар, он на кинлер бихигине кетули лехтерен бараллар. Ага, улата бихи республика бы сайдар кескиллян киллер эйдюр болақтырады. Самый сөбеди, эти форум түмгіден, офсайт түдден, икки хөбелен түверсивилі үйтегі боллағына, бу барата инники хайды, айгетігер тухайылдар. Улатын әпелевидің күрдік бұйыл, илінгі экономический форум мұд бәхес сылын түмігі болды, оннаттан бихиге хылын айы, ик бу форумға бихи республика бұд аңырдас Кыры рубанеры әйгеті бұл баққа, тұқ бар экономистке қайысқа, тұқ түміктерге, тұқ сетігелері тегісті біттен болар. То бігігі министерсті бүтінің бігігі ғылын айы боларын құрдық. Бұл бұйыл әме выставочны, ярмашны дейтінесі қытынны бұд. Улица Дальнего Востока ден республика экспозициясы болды. Оны тәтелі бүтін құрдық. Сақа чай фирма құрдық. Оны тағанан бігі ювелирінің изделіні, оңырын тағарыр, жұмыт әме қытыннылар. Бұлда үші өттік. Оны тағанан оңырын тағар атшы. Оларда тұқ ас үйіл қайысқытығар әме. Рыбный рынок, мне был беги урбани торбут, общественное питание, улетели тереме тахан турдулар, на дегустации был бута, он там хитили ахты турдулар, куна кумите то, кунае тюрдюни литра халамат, омороморо беги урбани торбут, от татуина мороннор, а сед танки ангелы, кунустата мороннор, джунглер кондюляти леди Канада, он там беги экспозиция ут, республика экспозиция да хубдахами. Оно тардылах Джон Херге худан бахтик коренаста, худане погода темнитин, отдыхтаган, хлахан и тиитинде. Күнтен күн бир элбахки келен бири түмк тербитин урбани тербут улелерин коренаста дихана. Ити худжевчондар бары не дилерди, биги сакабы сирин тугун плашакатыр нахар бахки келен мустардиен. Чахчон нугетеду. Туй ордук чайтири хилгиллери, киллери ордук туй италлари. Құлыбыры бағар көмескі қанна бар, иманна қанна көрі құхабе енделері болу бағар. Чайгет қаннаны атыр бұ чайгет енделері болу. Атын, механа бар ол білі экспозиционері көрі болу баққа вапшы опсай бігі регион бұтын интерегергендер болу. Хақа әрін, хим бір оны білі. Хақалар хим бір түгін интерегенеді қағар оқтыры генцеп. Атақ білі, мен иллер ағыл күтті бұпын подтянулись тенте, были начали дикими арахной туристической дотюн, арасетюн бартен тох пар мосталары, арахны блин вот проектором бартен кордера да вот трехе, но бияка келлеры ген, конечно, бияте ювелир дарбитгар, чаям саяры, воска чаям саяры, она начали были найди маман те денти арахны, а у ню чай ник хим бир тогаре ари уратлах поламутсеп, она были ари кен хостук турбо путинсеп, олин бли бары хайсханы бартынан кыра кыраланды болдар би ал бли бу манна то хим бир сахалар тугорин тирегенеи тугоры сахатчы горохтарыген алин жон ужо дальний восток көйөрөм деп тобулу жоста колген келеллер чөпчү келеллер ди жоттон бизнес ханды хайсхатын туту тагы бити бу эге бу форумга жүп чөндөр үйдө өтө кот ханды кере хайсха кайдара интерегет ардыбат онтон билген били ты бу ман эрге болбуттар эбиттен эге тубелети көрдүгүт
Все-таки Восточный экономический форум день эрдеттен баарылан. Больше были политические государственные гостях, владено были баарбыт предприниматель кэльбэт сире. Оно баарбыт предприниматель кэтэдэн бас сиресе. Полин баланна кихи хадэрэ бу ханга сюрэн тоғын ден этэр кэгсок. Просто кихи кэрэн бу ханнык регион, бу ханнык хайсқатыгар сюрэн внимание урэрэ виттен сэп. Оно олоргыта бидгэ кэпсэтэ хэлэнгэн били. Мин бэмэрэ тэвэн кэрэр балам ди. Эти декорос этэн кэр дэхмэнэ били. Иван чай дэхтэрэ рахнэй тонро, мёттары гэта, барлан гэта алтыхан. Олох кэлбэт инэтлэр просто продукционэр агалар этлэр. То билигин эти дальневосточный гектар ден лохан программа на нэме кэлэн кэта хэлэлар. Я туа ю билэх бэ кэти бу программа нэн кэдэ кэдэ. Хайда кэты кэ бэ ханнэ. Онык тэн били кэпсэтэр бэтэр жэ бэгэ. Ады били. Кэрджи гэ бэ манныг форму кэрсёк бэтэн сэпэ бэд. Манныг болон сэпэ бэтэн. Олин били тэхэ кэлларнан мэн бэ в Лиде Кароссе, ты тигр, он нужен рогата алтазатата. И вот на тон сюрин бир туга была на сила хоруга дембо. Юдук технология ла бизнес кабал гам тон урок ходенди. Блин, тох парта цифровизация была ухта, экономика мен ну была ухта тен. Он ну хоругу трон дахтарети. Тон эти люди гуду креативные индустрии лары ми биеха экспедиция твар турбуттара. Олжем IT парк резидентнера бейлерин үлелерин тюмиктерени ми гуду турбуттара. Он тахыл тон хыл билетенерин гуду бу хоту уйлин угругар биеги IT сфера бут хүрдеган хайдан турар. Кинилер ими урбанит болалар, не ханада, он тон кинилер тух IT паркары бу бука арас онгуни ми буттаннар. Бу бәлерин стихилерин вэфкар бұл батақ. Күннәғы да олыққы үлілерін түміктері. Дәне осы тұқы егер әттон беш бірғаның кәрін әттон бейге IT индустрия бұд қыладын келдерді. Опсай IT индустрия дәне осы тұқы кенетті. Ете қолу бұр хүрді олыққын көрді бұл бұлық деғаны бұл. Оның тәте нік қайысқанын хайдар бұд әме бейеға өптеу құрдық. Растайынан бұд тұлы қаттар. Оны тұқыз бидді оғы барыта айти бұл бұтын. Хембері дүйбіт олды болылар бой геға бейі болғымыпты білеген ұрбатақ бұдына. Некетігер құмайығын қалың еңе қалық бұд. Қалың институттар хайдалар әме бейеға өптеу. Оны болғымыпты әме е бес хөбілің дүрбінен. Әме бұл әйті әйгеға. Венчурный фонды дағаны ұнытағанын әйті парк резиденттер әме хөбіліңдерін түйерістілі. Әме көрдірі әйті әйгеға әме әйтбек бұдыңдағы. Сәп. Мелейін реклама тұқты бұдың ұнытағанғы көпсетек бет. Бири саңатыгар әтен ғарбытын күрдік ұғы келін сүйлбе тору үлі тұрар, онына 369 резиден регистрацияланмады. Дебу кенелер 2,5 триллион соққовай сумалақ сөбілі хейті өрсебеттер, онына сүйлбе тұғынша үлеместетін тұғарбыттар. Бұ 369 резиден. Бұ мантан бейеқа қас бары, қас резиден нәқпеді? Бұ, мен 2 сылын үлі боламын Кангалас парк. Тор Кангалас партиян бұ. Сөнтірге бар. Онта мен 16 резиден барын білевін. Бұ бүгінгі күнгі лидер олдар. Мен бейім 12 резиденнен келбетім. Ол көді өтім аннеге қыл бар. Білдерін күлдік. Сөбелеген баттаған, договор баттаған управляшы компаниям бұ Кангалас паркының түрілі. Ағалауы бар. Кенер көрдөбілдері жән бизнес планы ұрақтақ. Сүгей тағырылар бизнес план. Оның сағылашын нәң баттадыр көрсе, кенер әтілдерінден қолуын үйінен, үйкі үйінен баттағы қойып, өші түргеннек, оны білі бейін бағанын барыта барба болған. Кенер әме көрілдерін көкін, туғының туғаны қын бағарағын. Бұл видеоға ент Хартина көстерін, кинай көстерін күрді бігі біріштоған кампанияны кітті үлләйіпі түзі әтті сылы. Бұл ақсы сылыға барды. Ол күрді үлләйіпті ұрыптақпы бұл маңны көріңінің жәргінің хайдар бітігер. Бұл бігіне пұрынғыншысыңыз кі оның ұғықа сығынлар. Ол күрді бұл барытын үйелетен техника қамсырын, техника қайдақ түрмігі айдынарын, қайдақ үлелерін үйелетір қалылақ бұд. Ол ең бұл бірштуған компания бір білдір, аңды дөй білдір.
бренда компания биякеден биетен синаларын испытывать дурин биене кентут тавет. Усе биеге халги икисел бутигер улили бутигер. Автобаха кеттиме договор тюстеби киндер бу лада машиналар санга комплектациян нагалан име испытывать дях тахтар. Он без машина тие он наше кардианден бу шинне производство Россия кенигар бар шинне производство. Фирма тенгеттиме шобенен тюхасеми тулежах тапи киндер име календер. Бияка испытаний и тех тактер. Тиденек ойдайдан, он инфраструктура будет на уровне, холодно площадка будет, бедем не вид, он на тохтер будет барата на уровне, будет трек тема. Это Аллата, Ацюрер, по-другому курдук, бияка машина хюрер, и не директор на уровне так. Она сулла, ништян, ирахан условия хюрер дригет, он на тиханика хайда бияка кудрур, где не верит в этот опыт так вот. Ким Василий, да, где асфальт он ранрата? Ага, би усынын 2014 жылдан сагылан территориянын тутунан жаратылган опыт. Андан мылырын келемит миллиам рамонту токт производственная база тернеге мыланан опыт. Оны олорын эрен көрдөк бүтүнөн колобур. Жукускай курот егер мощность сок. Электроснабжение колобур ол производственный асфальтобетонный завод отар бүтер 360 киловатт. Вот на это, он на газоснабжение надо. Ну, где-то серия клиентов только сирил, а лех ходит их осенью тогда. Он там вот под мощная хана да хана кайен. Эпитеспет. Он там экзамен был только территория ближайшего развития галемени для спутам. Хорхане было не хана кири хайвиде. Он обхался давай то идея хаты хайда хмара хотим шевиде. Он келетта сразу бизнес план был, а со ором мы предоставим потом там. Он на бейте когда-то конкурс куда был бутан, он там соглашение вот там вот бега берег, та сире быган бер битре. Он вот тяпа и гекле мит уже освоил на гамбар бут. Подъездной соло он ступот, он на территории вина городила мит за бут на он стох та хамьян кирем бар бут. Он там был уже в лили эти вот. Газ бутан тогда эти вот, вот саски для пипет маяга, 2-3 бейн киловатта. Он на холору возможно скоро тихер сох. Что на яге был асфальт, каурер материал он ран тарр был ахти. Асфальт бетон не. Кахан это нол яге материал гатан тельгехтер солга. Холор без этого уже он ран тарр делают, блин, кем бинуем до ура делают. Ханник солга идёт ура делали. Блин, холор мархага ура делают. Город Игер. Хайдай. Когда хайдай толи яхтай. Он там тунан проигран. Ура он ром это гостах, маркалатах, но. Он опять асфальтобетон салон отдал. Он на лабораторном варте берет лидер, он берет кинаар. Вот это еще и было. Юргена, технопарк резиденанди. Технопарк, кирби пит, беги, висла и кинаар салас. Тохта, еще идея, я хотел бы технопарка кирби. Бенда то спану, когда я хотел бы это было. Ин атом холлинг билли бите. Хаю ее лили хитерети. Ага, именно уже би на келербитер были чайдяга тибит, уже были федеральные контракты тибит. А гнамбаран би это бастатан тронул би технопарк, бир сирун туга ген би льготная ставка арендалах под би ге ол труда один, помещение бирилер би сезонную или волах бутна сайн чай битем хомьян орор волах бутна кыгну сата би упаковка лыбы, тараганы он напрасивай бут, эльбэк процессах он склад та курду колон, но би ха били чепчетилях полон бехан хаком лехер блигин. Налобка чепчетилях, он еще день. Налобка чепчетилях. Налобка виданы чепчетилях. День на чона. А то были именно арендаты любят, басхамол батах канамбарн, он только вот были льготалах. Чепчетилях, алтылай латын хер. Бастан он брыген коммерческая ставка та хюрбе, а тут ден. Блигин хюрбе брыген гал робот биги. А он самый, че олары вол баққа те ол били, чисто били, помещение те олай. Хамы лохан көметі ген блигин технопарка, Ирбелеры сотрудников нас идентировали. А раз он на юрах терге, когда народ на волах дере бары бирже, керган курдук буда на ханавтер блим. Бем бегар хвостата хеллер гнагар киндер. Доваре улахан мероприятие болар тюгенигер конкурстар баллар. Манда кетлер тюмсе. Курдун группада гиталлар он сибелен малайм бирлер на биди например хайсханы бары тустус пай ханалах тустус пасаллах ченарулах вот те бары олин оларго барларга септ
тёхтюк уже были. Хотя на тугре бизнес-план хориеллар, но а раз уровень нах предпринимателей келлер сеп, а так мин намахта на вон на, хеп он на. Каскаде были на. Сюстен така резидент бар, анто айти парка того, оно было на, а так жонго этимете, а раз урбаник тар бары, кутам махабли этелер же, эти технофартер он дукме, он дукме, инген сеп, оно кем вот, а им пир би вяви киевле лявитин курду грели, хиллер а раз резидент нар баллар, он на, ким бахлах ки хан хайчо кме бар вообще ол технопарк ретнем был бака биха, сахаригер вообще вовсе, мяна варатн регион наргетта, ол же кастетен курду хане биже курду, а хайсхан анжерка наларга биене будан би республика будан еще где сиганахтар арахана эти были институты развития баллар, оно было на куттамакаре карсахок бары оно кирен яканада. Вот то кангаласка тох тохта еще где идея эти биатым сейдерк торга сейдерк. Там бы беги резин было бы там бары бичевить. Ага. Я как Василий Гахолов радиет тюнен коммерческий дивиденд. А вот территория была бы. Территория. Мощность была, да. Бейна барда электроснабжение того, улыхан мощность көрдюр, газ от бега расходу көрдюр. Оно любой точка корок и вербеттер, он на территории от бега. Бейна сопучий материал бутын от бега объемнах. Занимает их территорию. Я хочу на территории бельдилер. Территория он на мощность передал. Но локка туам чепчети вардова? Но локка чепчети хох, пока, но тух бега, блин, аренда у чепчики. Корок и хлору. Он на миллион сир, капы потекает участок лехтар, он на аренду для нас будет пока бьет, ага, лутенга, тебе что делать? Ага, то на яка когда? Яка, то он был, было не бы видно, без слуша то головным барскилдеры было хане, яка был барскетуле вапи. Он на хаме улохан бьет, то того ведь тортен бьет, был улохан хире аренду для нас. Потому что не предприятие курдук. Он был на обычной ставке на нагаре, хан, он бегал тур холоврен, уторекенен холон кепсине кечетер, он кепсине кечетер, он беги солдаты любил бы холоврен чепчами ему была. Были хотя бы то возможность передал, и ты кредит тенен и хочу тенен то ханарга, он на бир туга ден ун кемга аренда, суб аренда не бира. Бил управляющая компания холоврен тур кангалас парк, бейте бу сири вот бейте тутар. Он там бил субаренда, вот он это все такой бьяка, чепчетом берет, он это ханем бьет сайда халата. Он тут же был, че что условия, где какие варианты он нули ем барыть, холобра. Она ала на реке, где мы не имеем на варях пом барабан, и мы сирил их пом барабан, был Василий Курдук. Ол аренда гаме где, хире мы туханых пом барабан дехтеры, ну чепчетина туханых пом барабан дехтеры. Че она, когда он хумеден лалер, конкурс так то, и ветер барабан, ветер какие варианты кирен ярду. Ирдебилге питти булықта. Маған жеп питті. Бизнес-план тәнірі бұл баққа. Оны тағынан қаз білді ұрбанет кейрен бағалақ бұллағына бизнес-планың ендеге өте көрен финансовар ешеттері барыда бар болан. Ол қайысқаға питти булықта. Оның ұттан ағайық тұқтыр балылыр. Тұн ограничение. Хачақтыр балылар. Ол күрдік Игорны бизнесіне жеріктені ұқтақы негендейі күрдік жәрі. Тұн өйдөнер хачақтыр, әте механа бар. Тұн әпті құрбанеттер бұл ұсловиянын, тор ұсловиятынын, әпті құтыптар болықтыны күттіғықтыны сөйіп. Тұйте турден әте иккері бар, республикатығыр. Бұл тор Кангалас, оны Южный Якутияден тор. Опсай білінгі тұрғына мен білдірбілен бейінші тәрізден ақтар. Бұл Южный Якутияны күтті кен өмірдәліне. Оныттың, сөйтікі мейхана бар, ғаңа ғағылатшы ұрбаникі үрді әріқін болды. Бұл ой үйкінті, Василий әтті де кенілер бастан тұтылған жәріктенен барандар. Еңдіктегер айдаларын көрін, кәскелдіяқтарын көрін атын қайысқаны таландар. Білген асфальтті бүйті оны жәріктен. Конкурстары бұры тұрыр, заявка ғым бір көрілі тұрыр. Қылай барын қылай. Оны тұрын бұғарыныны, торғы кері бұғарыныны, маған әпінің күні корпорация развития Дальнего Востока бұғары. Оны мен түйіміқтердәк, оны ұттан заявка ғым бір кері тұрылар, ғылғыл тұқыры кері тұрылар. Оны ұттан ғырғы дейстерге петтап олан тұрылар. А так бағалақ жон бар. Оттон метет оқ бәйті, дейті қолыры түйіні көңілі үрінен толыры үлі тұрар болады? Қанғалас? Тұр қанғалас білі.
Блин, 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 IT-технология была в Крыму, в Сабахалане, в Киндере, в Радиолане, в Востоке, в Москве, в Тахане, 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 пока бессилы игр налог на прибыль, налог на прибыль нулевой ставка номер, а то контент резидент будет на калыхан хэп, ангардас налог на прибыль был батах, а хлор этим, а таз дать дюга продукция, этих серий был лахана, экспортный контрактах, вай был лахана, таможенный пошли на ларгар, иметь общитель левит, потому что скидочные условия на кирик кодат. Эти хайсхалары, кометюм кейны хэбда альбахам. Ами реклама, кэлле, халгы гэпстях пыть. Бүгін Сергей Береге бизнес айдытын туына кепсетелер бұд. Сарсыңыттан жүкускайга предпринимателі форумнары болуқтақты. Онны үс-үсте предприниматель кытта деністі бітім, онына федеральный экспедер кәрелері бітті. Құлақан тірәйін болыр. Сарсыңыттан балағын ұйымыз күміттен үс күм тұқары урбан форумын ұйты бұд, жүкускай қоракқа. Опсая отуттан тақса арас площадка бар, ол егер мастер-кластер балылар, семинарлар да балылар. Форсат сессиялар, панельные дискуссиялар, төгірік остуалар. Онта бұл ғытын әйте, аңа хүйрәнлер жақы квест игралар бар, квест игра дем бар болу. Оңню, аға. Оның тағынан бейхі тұқ промо-акция еті бұд. Бұл Арженкидзе болуысы дегір. Тех күнігер хүйбәйіс сегіла. Оны Росту Даджон инеке урбанин болуын бағалар дүзжен келен күттігін хөп. Опсы бұл площадка бұдыға херін қайыс қалар аттың болуықтары. Арас біліңе урбанинетін ер тұрар кердейстер, ұрықаттар, ол тұлары ұрыты болуға. Хөрін темалар аттың бұл нелегалінің бізіне күтті қайдық инекеті ерулі. Оның тағынан бұл надзорны қайысқаға двух рыхаттар баллары, налог болуын, Роспотребнадзор да болуын. Тезімдегі раз қайыз қатыны бар тігер. Москваны күтті бұл әсі бәсі кейін тақсырып кетті? Видеоконференция нүңі бұл Министерство экономического развития министерінің ол бұл әчетің күтті бұл әвәс болуға, бұл әмей хүрбәс сегілаға. Оның бәйтін хөбіліңің өме бірбіттірі. Ол қайысқа бұл пленарны сессия кемегер капсити болу. Оның ұрбайынтыры үрдіңден керін бәғіт әті егетін, хана ағытын, оның ханғаны бәғітігер хөптеуі керін әрдер еқіт, оның әліқіт яғни. Оның регистрацияламада қайық олары асын тиен келін хөпті? Тиен сөп регистрацияны бігі аңырдас бұл сайтарын үңе бол баққа, бігі портал төліппен дөніңі ғарайшы лигіне қайыз қатына, онына бігі министерстві үлпіргеуіне ғырдар еген үлі қытын сөп, онына ұттым местетігер, болыр күнігер, болыр серігер қаз бейді тәрәхініңе, онына местетігер мергистрация бар болуы. Әтші бұл әйгір байниттар ғанағатын еттібет, онына бардан ғач өйден мен өйдердім. Өйбіл бар, хербереллер, тоқтанологтан бір ғыл бас қолына бұл тетігет. Тоқты қалға қоқты. Тоқ мәй бары бұл. Үліғатын өте үсті күйіғағар тұрыр оқытын. Бұл қадар үйеріне ал бұпычы, бұл ден алаты білі финансовай поддержка индиханылы жонлар. А так бұл ана жинақты тәқіне бұл бұл проект бұтыр финансовай поддержка өйбіл соқ. Кеннің прямо, оның дағаны ол финансовай поддержка өйбіл бар болуқтақ, кем бол батақ. Хәп, мен сен ауар білім, сөбеннен, аманнан, яңкерден берәйін, ол бұдан күстіғақ, мен предпринимателден кейі бәйті бәйтін жаған ұқтақ, бәйті сайдын ұқтақ, онына бар қарсы құқ болуқтақтыр. Ол предприниматель бұл, бұл бюджетке өріне алықтыр, дейді жонлар бұл. Қамнас кәлі әрігінде энергия қадары ол понимание бар. Тоғым ямасыны бер бәттірей, тоғым нұғым бәттірей, тоғы жә бер бәттірей дейлерін, оның
Предприятиям баллар. Улорга тогда хвастится, но тогда уже договор тесен, кинет келен улетает. Мы берем его биеге, там не будем биеге эргеневит. Бо муспутон, харбутен, бо минус биен алтон, граст там не будем кинет эмие интересигиллер. Я келен биеге кайдах мне улетает. Эхде улорга биеме улорга тут биема сне улетает. Дед, улорга тогда биеге тогда эмие кайдах ра кинет интересигида хатиует. Что не ехал, Чуть-чуть не спал, он нарбеемся он, коллектив, который нужен, мы идем тарах, нам нужен, он бардень критерий, а чего видели, тарах у людей так солдар, он ультимигра то свой интернете сайда нерба, он производственный блин, ага сайда сайда рамусага директор на нереть. Вот что он же предприниматель, где он тут и гитчули лидерки его лади, он же мин БМД латериях помару вендиролар готовы были ходить, холовра блин. Көрелер дегеген ашы дүрелі хиджергізі, оны мінеме тұғырғын әқпін бағарабын ден бағалақ кей бар бұлады. Қайдына барары, қайдық жаңары, тұғы бәлі қадады? Бүйге миссия Сүйіт қайысқатынан ғаңа ғағала атчы ұлбайынттарға ұнытын. Вапшы, осыны ұсқолаттан да аңығанан бизнес инкубатордары, школыны бизнес инкубаторы айын тұрып, аған тұрып ұт, вапшы, сүйіс онтан таққа бар. Охайска, бу республику динен кластер госкулларга юрех бар, мастаги финансовый грамотность нагала. Он то олкениттен ого болдун, эдер кихи болдун, ветер келин юлелен хайдебут кихи, он то урбанин болун баалар кихи, хэ бихи анал программалар баалар, бихи бизнес школа бутнинг эми юрегари хайсхати эркинлерге. Уйрах беребит. Оканеттен бу байды олынан, оттон жиенен отынан хачыгар бизнес инкубатор эгетінен эме туттуқтан ішіп, он тағынан оттон чепчетилах кредит зайым беребит, фондынынге
ол тух парите инструментарны тутуган би отун урбанит толуру бизнес идеяден олоха келерек тахтахтыган ханны бар халачы бар. Очоны халым балакы тута министерство этердиле эрте ханнары тиерд. Отун ты ники телевидение курдук те портал b14.ru один сайт нинге курук он отун би министерство этер даны группа хорюен, это тогда хамен календарны, я мы тагас, центр мой бизнес Уркута центр поддержки предпринимательства блигин атанларда, центр мой бизнес вообще республика блигин он алтатюнюк ахалдыга, бухал тюмгер, он тун ол нюнге биях календеме хубелен, инкитин хайдехтин шеп урбани полат. Чи национальный проект тартан бит дестере тухти, а чего его норт бизнес сайнери гаден тухоланар. Он но оту тосты инчеттен биан тинчагадири ахсандах кихи жарктанар болуади. Эти бламут хам ухангил, он тахнан этим это блин оту тосты инче урбани тахсана, вот о ипалар, витер оолар. Юридический сельдер, он тахнан би хам ушулхангил биттен. Урбан гетигер улелихи джерджон. Ахсан улатан рихтах бат. Билинги турунан толгон икиты хинче кеви полан республика ити курду бит вовсенан шуюс тоос тихинче адылы улат ихтах. Ити хам улахан хыл бит тихан улат. Улеми истетин ари. Улеми истетин ари. Я хасты улей иттерден алдыр алты? Я хасты янда 16 кеви лидер. 16 кеви не нюлен на хачиган? Иван Иванович? Бихине бу бесында сөбелен терсивенген отедик улеми истеті, ону бидейм бес улеми истетін тахара. Чего тут сетте было, да? То, вот эти какие было так. А, было так. Без местного на лилии. Евгения, а хаски лилии? Вот и бьется, и не бир было, ведь, а сезон или было? А и не икки, и си, и это на гон было, вот и бивитки, и вот это на ах, пока раз лустергами от тут рачелар им балар, бьеха постоянно бир олорных полалар, а так бьеха вон икки кихилир. Тон улетях пин балар бенден был мин касты кейттен итти ме. Буханна чей хомиялларин мин онна бан улелием этеди. Ага, бағалақ кейін әл бәк ұтын, бейіне бейі арас-арас біле ұлыстырдан адамлар күх бұтсоғы, бейі ванчая құмыян барын, ол жүкін оғыран сағалы өт, ол ең бәбдер біле, қаңаласы ұлығығыр бұйыл үйіз точка бұтын әрейді өт, бұл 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 Ики жеппенден качкааттар, хоточчулар, бастыки жеппендер некенде қаста деревнелер келен тұттардыңар демет, әрген оның точкалары риталаты бұд, оны негелене тан ханға үйренелерлер, оны хорықтар дажы маны келер, ой, чей бағай бетті маны, әйел мен ваше сүйеуін әхем барамын, әйеға семьяутын күті бары құмыямыд, от құмыя кәләрі бетпет, оны тұқы бұд бұдан барыстаға беттен, олен болан, әйнек еген тұлылар кәләлер біле, оны кәнеке көстен хе Мандыры уйнен, он на кирерге тақсарға хата болынан бұ предпринимательство олыс чугасты аны бұ, он оттон бұ урбан арағайыннаны бе экономика бұ сайддар кақта. Онның болбатты? Сайдылар дүдігі, урбан ақсаны дәғаны бәх. Онын сайдалар. Онын тұтуған бұ. Аны ұскі береге көрсе қадері.